Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe yafikanso nthawi imene timakhala tikusanthula buku lathu lopatulika kuona maphunziro osiyanasiyana amene angatithandizire ife amene tikukhala pa dziko lapansi pano kukonzekera za moyo wina umene uli kudza kutsogolo kwathu. Pa tsiku lalero pa programu ino muli ndine m'bale wanu Mvinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Area 36 ku Lilongwe, komanso monga mwa nthawi zonse ndili ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Tikumbukire kuti phunziro limeneli pamapeto timapereka nambala imene mukhoza kutiimbira, kutitumizira message pa WhatsApp kuti tithe kutumizirani phunziro imene muthamvera pa nthawi yanu. Komanso phunziro imene mukuzipeza pa tsamba lathu la YouTube, mukhoza kuyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, mudzatopeza phunziro limeneli komanso maphunziro ena ambiri. Komanso mukhoza kupita pa website yathu www.lsobs.com, mudzatopanga download application kathu pamene mudzapeze phunziro komanso maphunziro ena ambiri amene angadzathe kuthandiziraninso inu moyo wanu wa uzimu. Bale wanga Kamalunje, takulandirani. Zikomo kwambiri. Sitidziwa uku kumene muchoka kuti kuli motani. Iwa chabwino ndithu. Kuli bwino ku 36 uku. Uku kuli bwino kwambiri. Chabwino. Pa tsiku la lero tifuna titengepo nthawi kukambirana napo pa phunziro lokhudza aposo. Chabwino. Kapena atumwi. Atumwi, Phunziro limeneli labwera chifukwa chonena kuti pali mafunso ambiri anthu amene akhala nawo. Chabwino. Ndiye naona kuti titakhala ndi nthawi imene ya phunziro limeneli zitha kuthandiza anthu ambiri kuti athe kudziwa kuti akamati mtumwi kapena awanda aposo Kamalunje. Afuna kutanthauza kuti chani. Izi zabwera poti muchipembedzo masiku ano muli kaulemu kena kamene anthu akufuna. Ena amafuna machudo ndine reverend, ndine bishop, ndine pastor, apostle. So muli timaina tambiri timene anthu ali nato tamaule kungo waitana Kamalunje. Kamalunje tabwera na Kamalunje nalo kungo tero. Ndio sunidziwa Amuna kadzina nditukena kake kokangati kaulemu kolemekeza. Ndipo kena kamene kaliponda kamene kaka apostle. Kapena atumwi mtumwi wakuti. Kwambiri anthu akondo kupanga prefer kadzina kachizungu, faka chizungu yomoneka ngati munthu otsogola pang'ono. So tikakamba za phunziro lathu lali lifuna tikambeza atumwi amenewa. Koma tikati mtumwi kapena aposo timafuna kutanthauza kuti ndi ndani kapena nkanyama kanji. Zikomo kwambiri. Makamaka tikati mtumwi, atumwi kapena kuti aposo amene mukutchula. Ndi anthu amene amapetuka kugwira ntchito koma moti achita chotumidwa ndi wina. Akagwira ntchito koma m'malo mwa wina. Ndiye chifukwa chokuti alupita, chifukwa chokuti watumidwa, ndiye pamene amadzatchedwa kuti atumwi kapena kuti aposo. Ndi dzina la ntchito. Ngati mene timanena kuti uyu ndi mphunzitsi, uyu ndi mchikumbe, uyu ndi wakuti. Ndi menenso lili dzina limeneli lotchula kuti mtumwi kapena kuti aposo. Ndi anthu amene amatenga ulamuliro kuchokera kwa wina kuti ukagwira ntchito zina. Mwachitsanzo tikapita ku buku lathu lopatulika Baibulo, Yesu ali pa dziko lapansi na Yesu adayenerezapo anthu ena amene adafuna kuti awatume kukagwira ntchito zina m'malo mwa iyeyo. Tikamaona buku ili la Luka chapter 6, tiyamba kuwerenga vesi lake la 12 tilekeza vesi yake ya 16. Pamenepa akuti, ndipo kunali masiku yawa iye anatuluka kunka ku phiri kukapemphera, nachezera usiku wonse mkupemphera kwa Mulungu. Verse 13. Ndipo kutacha anayitana ophunzira ake nasankha mwa iwo 12 amene anawatchanso dzina lawo atumwi.
verse 14, Simoni amene anamutchanso Petulo ndi Andreya m'bale wake ndi Yakobo ndi Yohane, Filipo ndi Bartomeyo ndi Mateyu ndi Tomasi ndi Yakobo mwana wa Alifeo ndi Simoni wotchedwa Zelote ndi Yuda mwana wa Yakobo ndi Yudasi Isikarioti amene anali womupereka iye. Awa ndi atumwi kapena 12 amene Yesu anadzisankhira yekha ndi cholinga chokuti pamene apita kumwamba awapatse ntchito yoti akagwire. Choncho anawatcha kuti atumwi chifukwa chokuti awatuma kuti akagwire ntchito zimene Yesu afuna kuti awatume. Ndi mawu akuti mtumwi kapena kuti atumwi ali kugwiritsidwa ntchito mu njira yakuti ndi anthu amene akagwira ntchito makamaka motumidwa ndi wina. Choncho mukafunsa kuti kodi likati mtumwi kapena kuti apostoli kamba za ndani, ndi anthu amene alupita kukagwira ntchito koma motumidwa ndi wina. Ndithudi chachikulu pamene ndifuna kumvetsetsa kwambiri poti tikaona mu Baibulo ndoti kakamba zora kutumidwa akagwira ntchito tukamba za kutumidwa ndi Yesu kapena ndi Mulungu akagwira ntchito ya Mulungu. Monga apa Yesu ndamene anawatuma kuti akagwire ntchito ya Mulungu. Ndithudi paina madaranda antuma mwana kusika okula sabandi mtumwi. Ngakhale mwayamba kufotokozorana atumidwa akagwira ntchito ya Mulungu, koma ndi funso limene munthu akhoza kukhalabe kuti muli tamasole pang'ono. Mwayamba kale imene ndafotokozera, koma ntchito yawo ya anthu amene wawopo watuma inali yotani? Zikomo kwambiri. Tikabwera monga ndanena kuti mawuwa pa okha akugwirizanitsa ndi mawu onena kuti otumidwa. Ndiye tikaona pa buku ili la Luka chapter 9 mu verse yake yoyamba, ndipo iye anayitana pamodzi 12 nawapatsa mphamvu ndi ulamuliro pa ziwanda zonse ndi kuchiritsa nthenda, ndipo anawatuma kukalalikira ufumu wa Mulungu ndi kuchiritsa anthu odwala. Ndipo iye anati kwa iwo, musanyamule kanthu kapa ulendo kapena ndodo kapena thumba la thumba kapena mkate kapena ndalama, ndipo musakhale nawo malaya awiri. Amapatsa izi ndi ngati malangizo chabe apa ulendo, koma akuwapatsa ntchito yoyambilira kuti apite akalengeze kapena akalalikire zokhudza mawu a Mulungu kapena zokhudza ufumu wa Mulungu. Ntchito yoyamba imene adawatuma kwakukulu ina idali imene, ndipo ndiwo amene kuchoka kwa Yesu amene anayiyamba ntchito imene lero mwina balazidaliki pagwapo anthu ena zibusa chani, koma woyambirira amene anawapatsa ntchito Yesu ali pa dziko lapansi yekha, ndiye kuti anawapatsa kuti apite akalalikire zokhudza ufumu wa Mulungu. Ntchito ina inali imeneyo. Tikabwera mu Efeso chapter 2 mu verse yake ya 19, pa buku limeneli pa Efeso chapter 2 verse 19 aunena kuti, pamenepo ndipo simuliso alendo ndi ogonera koma muli amudzi omwe oyera mtima ndi a banja la Mulungu. Verse 20, omangika pa maziko a atumwi ndi aneneri pali Khristu Yesu mwini mwala wapangodya. Paja Yesu pa Mateyu chapter 16 verse 18 adalonjeza zoti adzakhazika mpingo wake, mpingo umene unadzayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu pa Mateyu chapter 2. Ndiye awa atumwi amene Yesu anawasankha adawasankha kuti ntchito ine imene akakhalepo akakhale kuti ndi maziko kapena chiyambi cha mpingo uti mpingo umenewo. Ndiye ntchito ine imene Yesu adawayikirawo atumwi amenewa kuti adzakhale maziko achiyambi cha mpingo wake. Tikabwera pa Efeso chapter 4 mu verse yake ya 11 akuti, ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi, ndiye na aneneri, ndiye na alaliki, ndiye na abusa, ndiye na aphunzitsi 12 kuti akuzire oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu. Ndiye kuti ntchito ina imene Yesu anayikira atumwi nkuti athandizire kuti mpingo umangike ndithu pamodzi. Ndiye chifukwa monga pala atumwi pala aneneri pali ena akuti onsewa adawayika kuti akonzere oyera mtima ndi kumangirira mpingo kapena kuti thupi la Khristu. Iyi ndi ntchito ina imenenso atumwi Yesu adawasankhira kuti awatume kuti akagwire ntchito imeneyi. Tikabwera pa Machitidwe chapter 1 mu verse yake ya 8
Machitidwe chapter 1 mu verse yake ya 8 akulankhula motere: komatu mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera atadza pa inu, ndipo mudzakhala mboni zanga m'Yerusalemu ndi m'Yudeya lonse ndi m'Samariya kufikira malekezero ake a dziko. Atumwi ndi amene Mzimu Woyera adafika pa iwo makamaka pofuna kuti alembe chipangano chatsopano amene ali mawu a Mulungu. Choncho awa anali mboni zake za Yesu. Tikamati mboni zake za Yesu pamvetsetseke kuti Yesu awawa ndi amene odayendayenda naye nkuona china chilichonse, komanso ndi amene adawatuma, adawapatsa ntchito, ndi amene sadaonerera kuti Yesu adafa, adayikidwa m'manda, komanso tsiku lachitatu atani adauka. Mboni wake tumene mawu amenewo mongati ndi akulu ndithu. Chifukwa munthu kuti akhuzunira kuti tikamati mboni ndi chani. Tikamati mboni, munthu kuti ukhale mboni zokuyenereza zimakhala ziwiri. Chinthu choyamba usankhidwe, ndipo chinthu cha namba 2 uonerere ndicho chitika. Koma ngati sunasankhidwe komanso sudaonerere, zimachitika iwe palibe, kamati ayi inu simudingakhale mboni ayi, zimakhala choncho. Atumwi awa anawapatsa ntchito ndithu Yesu kuti agwire, ndipo zina mwa ntchito zimenezo kuwatuma kuti akalengeze zokhudza mawu a Mulungu, komanso adawapatsa ntchito kuti akakhale maziko achiyambi cha mpingo, komanso ndi kukwanitsa kuwumangirira mpingo. Komanso Mzimu Woyera akabwera pa iwowa, ndiye kuti iwowa ali ndi ntchito kuti adzalembe chipangano chatsopano. Choncho izi ndi ntchito zina zimene Yesu analingalirapo makamaka pofuna kuwasankha iwowa atumwi apostles kuti akagwire ntchito imeneyi. Choncho mukafunsa kuti kodi ntchito yawo yeniyeni imene adawasankhira ndiyiti, zina mwa zimene adazilingalira Yesu posankha kagulu kamene, zina mwa izo ndi zimenezi ndithu. Iyayi zikumveka ndithu bwino kuti tikuona ifuna nthawi zina zake mwina palibepo munthu oloka mafuna olemba ntchito nzako malemba ndi cholinga mulemba uyu kuti adzapange chakuti ndi mulemba kuti akapange. So taona kuti ma apostles kapena atumwi amenewa Mulungu anawayika kapena Yesu anawasankha ncholinga choti akathe kupitiriza kugwira ntchito imene iye awapatsire. Koma nthawi zina munthu amafunsa kuti powasankha atumwiwa kapena kuti munthu akhale mtumwi pamayenera kuti patsatidwe zinthu ziti kapena amene okhala zoyenereza ziti kuti akhale mtumwi. Funso ili ndafunsa ifo cha funso lina imene ndifunse patsogolopa kuti munthu akhale mtumwi zimatani. Funso labwino. Kuti munthu asankhidwe kuti akhale mtumwi, poyamba tinene ndithu kuti pamene tawerenga pa Luka chapter 6 mu verse yake ya 12 tikuona ndithu kuti Yesu ali pa dziko lapansi pano anadzisankhira yekha atumwi amene adawakonda. Choncho choyambirira chimene tidziwe zoti atumwi amene amapezeka m'buku lathu lopatulika Baibulo ndiye kuti gulu loyamba atumwi 12 anasankhidwa ndi mwini wake Yesu. Tsopano chimene chinadzachitika mutsogolo mwa nthawi pokhala kuti Yesu adafunabe atumwi 12, ndiye pamene timawerenga m'buku lija la Luka chapter 6 kuyambira verse 12 kulekeza verse 16 tinadzamva kuti mwa anthu amene anasankhidwa iwowa mmodzi wa iwo anali Yudasi. Ndiye paja Yudasi ndi amene mtsogolo mwa nthawi adapezeka kuti waukira wakamupereka Ambuye Yesu nupita ukadzipha. Ndiye kuti wakhala ngati washotetsa chiwerengero chimene Yesu adachifuna. Ndiye tsopano pofunafunabe kuti papezeke wina woti alowe m'malo mwake mwa Yudasi, ndiye kuti pamene tsopano tidziwa kuti zoyenereza munthu kuti akhale mtumwi zimafunika izi. Padalipo nthawi imene padasowekera kuti papezeke munthu ameneyo, ndipo nkhani yake tipeza pa Machitidwe chapter 1 mu verse yake ya 21. Pa Machitidwe chapter 1 verse yake ya 21 nakunena kuti potero kuyenera kuti wina wa amunawo anatsatana nafe nthawi yonseyi, Ambuye Yesu analowa natuluka mwa ife. Verse 22, kuyambira ubatizo wa Yohane kufikira tsiku lija anatengedwa kunka kumwamba kutisiya ife mmodzi mwa awa akhale mboni yakuuka kwace
pamodzi ndi ife 23. Ndipo anayimikapo awiri, Yosefe otchedwa Basaba, amene anatchedwanso Yusto, ndi Matiya. Verse 24. Ndipo anapemphera nati, Inu Ambuye ozindikira mitima ya onse, sonyezani mwa awa awiri mmodziyo amene munamusankha, alowe m'malo mwa utumiki uwu ndi utumwi, kuchokera komwe Yudasi adapatukira kuti apite kumalo a iye yekha. Ndipo anayesa maere, ndipo atayesa maere, ndipo anagwera Matiya, ndipo anawerengedwa mmodzi ndi khumi ndi mmodziyo. Tsopano paonetsa kuti munthu akhale mtumwi, amafunika kuti akhale kuti adaona Ambuye Yesu, ndipo kwina kulikonse kumene Yesu adapita ndiye kuti kukhale kuti munthu adalipo. Ndiye kuti pamene amafuna aloweze Yudasi amene adapatukira kupita kumalo a iye yekha, ndiye kuti adayimitsa pamene paja Basaba ndi Matiya. Ndiye adanena kuti pakati pa awiri awa pamene pangapezeke mmodzi kuti alowe m'malo mwa Yudasi. Chifukwa chani tifuna tipeze pakati pa anthu awiri awa? Chifukwa chakuti ndi amene adatsatana nafe nthawi yonseyi, kuchokera pa nthawi ya ubatizo wa Yohane kufikira pa nthawi imene Yesu anakhala pakati pathu, mpaka na Yesu pamene anauka kwa akufa, mpaka na pamene Yesu anakwera kumwamba. Awa sodatiponye patili pamodzi ndithu, tiwadziwa ndithu awa. Ndiye popeza amene tumfuna ndi mmodzi, koma tapeza awiri. Ndiye koma chimene chitike tisankhabe mmodzi kuti alowe m'malo mwa Yudasi. Ndiye akuti adayesa anu akamati yesa maere, ndiye uchita ngati mavoti. Ndiye kumapeto kwake adapeze kuti adalowa m'malo wake ndi Matiya. Ndiye kuti Matiya adalowa m'malo mwa Yudasi kuti akhale mmodzi mwa atumwi amene adaona Yesu, komanso mubatizo wa Yohane adalipo, komanso adakhala mboni ya Yesu yakuuka kwa akufa. Choncho izi ndi zomwenereza munthu kuti akhale mtumwi. Patsogolo pa nthawi mina ndikudula ndi pang'ono musanapitire pene. Zabwino. Ndofuna kuti omvera amvetsetse. Pamene mawerenga buku la Machitidwe timapeza ndithu ndingobwereza zimene munafotokoza kale, koma ndifuna kuti anthu tiyendere limodzi. Chabwino. Tikaona pa Machitidwe chapter 1 verse 13 tikupeza kuti atumwi atsala 11. Luka chapter 6 verse 12 16 analipo 12. Koma Yudasi atadzipha anatsala 11 pa Luka chapter 1 verse 13. Ndatatsala 11 pamene nomufotokoza kuti pana amene abwezereze apeze munthu uti. Koma pobwezereza anapeza anthu awiri. Ndipo anthu awiri koma anali tifuna be mungati mmodzi. Ndipo mmodzi amene anampeza ndi Matiya amene anakwanitsa kuti akhale 12. Koma tsopano funso lathu linalionera kuti munthu akhale mtumwi zimatani. Ndipo pamene mwationetsera Matiya ankha ndithu bwino. Tikaona pa Machitidwe chapter 1 verse 21 22 tupezapo zinthu zitatu zoyenereza. Choyamba kunena kuti akhale onera analipo pamene Yesu anali pakati pawo pa atumwi, komanso pamene Yesu anatuluka kapena kukwera kumwamba. Machitidwe chapter 1 verse 21 choyamba chimenecho. Munthu kuti akhale mtumwi amene akukhala kuti anamuona Yesu akulowa kapena Yesu wayamba ntchito yake mpaka na Yesu wayikidwa m'manda, wadzuka, wabwerera apita kumwamba. Choyeneza choyamba chimenecho. Choyeneza chachiwiri pa Machitidwe chapter 1 verse 22 akunena kuti akhale onena kuti analipo pa nthawi ya ubatizo wa Yohane. Ndiye kuti munthu amene adziwa kuti Yohane amabatiza motani, zimatani muyotani, akhale kuti munthu amazidziwa zinthu anazionapo. Chachitatu pa Machitidwe chapter 1 verse 22 akhale onena kuti anali umboni wakuuka kwa Yesu pamodzi ndi atumwi. Ndiye kuti munthu akakhala zoyenereza izi akozokhala mtumwi. Ndiye kuti tikapeza kuti akapezeke Matiya kuti akhale mtumwi ndi anali zoyenereza. Sizinali zongodzuka pamudzi kuti akamalonjerero mukhala atumwi, mukhala aposo. Munthu kuti akhale aposo anali ndi zoyenereza izi. Ndi atapeza zoyenereza zimezi anampeza ndithu kukhala Matiya ngakhale panali anthu awiri. So ndimafuna ndithu kuti ndikukhala ngati ndabwereza pamenepo. Zimene munafotokoza kale zomwezo ndithu. Ndakudula kuti munthu kuti akhale mtumwi panali ndondomeko ndipo zoyenereza zinalipo.
ndizoona ndithu. Yeah. Mwina munthu angafunsa kuti nanga Paulo. Paulo analinso mtumwi. Tidziwa kuti Paulo adaona Ambuye pa Machitidwe chapter 9 pamene amapita njira ku Damasiko. Ndipo adatsimikiza zimenezo Paulo kuti iye adaona Ambuye, adamuona. Chifukwa tikaonanso pa 1 Korinto chapter 15 verse 18, pa verse ya 8. 4 mpaka 8. Anakamba ndithu kuti Yesu adauka kwa akufa, adaonekerapo kwa anthu ena, ndipo potsiriza pake adaonekera kwa ine ngati mtayo. Anakamba choncho. Ndiye kuti Paulo adamuona Ambuye. Komanso zokhudza ubatizo wa Yohane Paulo amadziwa. Chifukwa tikawerenga Machitidwe chapter 19, pa Machitidwe chapter 19 akukamba zoonetsa ndithu kuti Paulo amadziwa za ubatizo umenewo. Mwina tiwerengapo tingoyambira verse 1 kuti zimveke bwino. Ndipo panali pamene Apolo anali ku Korinto, Paulo anapita pa mayiko apa mtunda nafika ku Efeso napeza kuphunzira ena. Ndipo anati kwa iwo, kodi munalandira Mzimu Woyera pamene munakhulupirira? Ndipo anati, iyayi, sitinamva konse kuti Mzimu Woyera waperekedwa. Ndipo anati, nanga mwabatizidwa mchiyani? Ndipo anati, mubatizo wa Yohane. Ndipo anati Paulo, Yohane anabatiza ndi ubatizo wa kutembenuka mtima, nati kwa anthu kuti amukhulupirire iye. Amene adzadza pambuyo pake ndiye Yesu. Pamene anamva ichi, anabatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. Pamene pa Paulo akunena kuti anthu amene anakawapezawa ali kujijilika pa ntchito za Mulungu, ndi adawafunsa kuti kodi munalandira mphatso ya Mzimu Woyera pamene munakhulupirira? Ndi amamuyankha kuti ayi. Tsono ngati muchitezi munanga mwabatizidwa motani? Ndi achenera ubatizo wa Yohane. Ndiye Paulo akutanthauzira kusonyeza kuti ubatizo wa Yohane akutani? Akudziwa ndithu. Ndiye chifukwa chake Paulo adatchedwaponso mtumwi makamaka popezeka ndi zinthu ziti zimenezi. Ndipo malemba otsimikiza kuti Paulo anali mtumwi, Machitidwe chapter 14 tikaonako verse 4 akuti ndipo khamu la mudziwo linagawikana, ena anali ndi Ayuda koma ena anali ndi atumwi. Pa verse ya 14, pamene anamva atumwi Paulo ndi Barnaba anang'amba zofunda zawo natumphira mkhamu. Malemba mavesi awa ndawerenga kuti patsimikize kuti Paulo adali mtumwi. Ndiye pamene tikuona ndithu kuti pamene tikukamba za atumwi ndithudi kuti anali ndi zomwine za zitatu kuti munthu apezeke mtumwi. Ndiye kuti anaona ndithu ubatizo wa Yohane, Yesu anapita uko chocho, chizindikiro choyamba chimenecho. Komanso adaona umboni wakuuka kwa akufa. Choncho tikayang'ana zonse zitatu zimene zinamuyenereza munthu kukhala mtumwi, Paulo anali nazo. Choncho mukafunsa kuti kodi kuti munthu akhale mtumwi zimatani? Zoyenereza zake ndithu akhale kuti munthu adamuona Ambuye. Koma ngati munthu sunamuone Ambuye, apatu tikamati umuona Ambuye tunene umuona ndithu. Osatiza maganizo. Chifukwa chalo palumona kwina kumene anthu akupeka, akugwetsa ntchito ku nyimbo. Ndaliona dzanja la Ambuye. Inu muliona lili kuti angonena chifukwa chakuti mwina anadwala kwambiri. Koma amene na Ambuye ndithu. Kumuona ndithu sungakhale mboni weya. Ndiye mukakamba kuti kodi munthu kuti akhale mtumwi zimafunika ndi zili ndithu zina mwa zimenezo ndimene mundithu. Already zatithandiza kwambiri chifukwa pachina chilichonse kuti pakhale anthu oyenera pamayenera kuti pakhale ndondomeko yake. Ndiye tikuona kuti munthu akhale aposo amene okhala naona ubatizo wa Yohane, anamuona Ambuye akulowa mkutulo komanso anamuona Ambuye akuuka. Ngati munthu ali base sangakhale mtumwi. Koma nofunso nkumati tsono mmene mufotokozerapo kunja kuti usiku libwino maapostolo ndi alipo. Ena amanena amagwiritsa ntchito kukholophete ngati ubala kwa nyemba. Kunja ku maapostolo alipo. Zikutani nanga? Dziko lapansi Satana nthawi zina amatichenjerera. Nthawi zambiri kusamvetsa bwino buku lopatulika Baibulo zomatipatsa kuti tizionongeka machitidwe a zinthu. Pa maudindo amene amapezeka amene Yesu adayika mu chipangano chatsopano mu mpingo.
pali maudindo ena amene lero lino tilibe. Ya mwachitsanzo aneneri komanso atumwi. Ya maudindo amene tili nawo lero ndi monga abusa, atumiki komanso aphunzitsi komanso alaliki. Ya amenewa ndi amene mukati mukasankhe pa mpingo zowayenereza zilipo ndithu. Ongotelero sitikamba za amene ifasina tukamba za atumwi lero. Ya koma sipona aneneri ndi atumwi tilibe. Chimene chapangitsa kuti lero tikhale oti atumwi tilibe chifukwa chakuti atamalizika kumwalira atumwi amenenso anawasankha komanso Paulo amene adaonanso Ambuye. Ya ndiye kuti kudapezeka kuti olowa m'malo mwake olowa m'malo mwawo lero kulibe. Chifukwa chani kupezeka kuti olowa m'malo mwawo palibe? Chifukwa cha zoyenereza moti pano titi nyamuke ndiye tikampeze mtumwi wina tapeza atumwi a m'Baibulo amene kuti akhala atumwi zoyenereza zawo zinali izi. Situdziwa ngati inu mudamuona Yesu ndiye yakakunkhani kuti ayi ndiye kuti titanena kuti ubatizo wa Yohane mudalipo awuza kuti ayi ndiye kuti yankhulonena kuti ngakhala atachedwa kuti ni mtumwi koma ife titsimikize paphunziro lino kuti satumwi. Mwina ndi akuchina. Ndi akuchina kapena machitidwe a zinthu za dziko zomwezi. Ndiye koma tikamaphunzira Baibulo titsimikize kuti olowa m'malo mwa atumwi ndiye kuti palibe. Nchifukwa tikamaona m'Baibulo buku la machitidwe mfumu ina Herode amba kupha atumwi samabwezereza amaraka afa zatha sana akoze kuti adzakhalepo mpaka kale sana akoze choncho. Komanso paja ntchito ina imene anawasankhira iwo atumwi kuti alembe chipangano chatsopano. Mwina chifukwa adaona kuti ngati chipangano chatsopano chakhazikika komanso mpingo umene tidawapatsa ntchito awumangiriraso ndiye basi ndiye kuti zili ngati mwina pepani naudu zili ngati mwina munthu akamamanga nyumba akamamanga nyumba amayibola amayika mitengo umakwerapo ukamaliza nyumba ija chimachitika njani machotsa mitengo ija chifukwa sichidali mbali ya nyumbayo koma zimangothandizira kuti nyumba imangidwe ndiye ikatha mpaka madzadzika kuti izi zimangothandizira sisi nyumba so atumwi anali osankhidwa ndithu komano ntchito yawo anagwira anachoka. Ngati lero kungakhale aposo ayinokhala zoyenereza ngati munthu alibe zoyenereza zimezi ngati akutchula kuti ndi aposo amamunamiza wena marumuchedzerera komanso adakhala kuti munthuyo adalowa mu utumiki umenewo tsono kwenikweni cholinga chake nkufuna uchite chifuniro cha Mulungu atati wamvera amene taphunzirira nawerenga malemba amene anene apo alene lukatula pasi kuti ayipe pana akuluakulu tisanamizane ayi. Atumwi analipo ndithu m'Baibulo ndipo tawapeza ndipo koma atumwi amenewa ntchito zimene adawayikira adagwira ndipo adenera kuti akapumule ndithu. Timalize mwina ndi fundo yonena kuti todzora atumwi anawasankha Yesu kuti akapitirize ntchito ya Yesu yolalikira. Pamene tunena kuti atumwi kulibe sakutanthauza kuti ntchito yolalikira koma tsono ntchito yolalikira yagwa m'manja mwa ndani? Wina aliyense. Ine ndikamakhala pano ndizo kuti ntchito yolalikira ndine awaso ntchito yolalikira ndiwo ntchito yolalikira ndi awo tonsefe tinyamuke tikalalikire kwa anthu a dziko lonse lapansi. Pabuku la Mateyu chapter 28 verse 18 umatsika Musa matozani ndi ntchito yayikulu yolero ndengakhale tukamba kuti atumwi palibe masiku ano m'Baibulo sizolanda kuti ntchito yolalikira palibe ilipo ndithu alaliki alipo abusa alipo aphunzitsi alipo atumiki alipo akhristu alipo ndoti tonsefe tili ntchito ukapezeka ndithu pena paliponse tadzigawira anzathu uthenga wabwino chifukwa choti Mulungu safuna wina adzonongeke koma anthu alape atembenukire kwa Mulungu wamoyo. Tiyamikire kwambiri chifukwa cha kutithandizira paphunziro limene lokhudza atumwi. Tiyakumbutse somvera kuti chaka chino tiso ndi msonkhano umene makhala nawo mu August muno pa 8, 9, 10 August pa mitundu CTSS tizikonzekeranso msonkhano umene tizamve maphunziro ambiri amene tili nawo amene akonzedwa adaze tumiki osiyanasiyana zambiri tiwauza kutsogoloko tigwatsira kuno tisakapeni zambiri. Tiyamikire
pakupetsera kwa program imeneyi. Pa program ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36, komanso nali ndi m'bale wanga ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Sandoliza. Mbona ngati mene na mmodzi mwa atumwi, mmodzi mwa aposo. Ndaphunzira bwino apa. Zikomo kwambiri. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Amen. Ati Ambuye naita na ine naita na ine dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe.